Tuihsun ah tawiten Elizabeth vekin midang thazaang petu na si thei timi lo hlawm ka duh. Christmas le kum thar program sungah kannih Malaysia LCF khal caan kan hmang rero ih zantin Christmas thu thawi pehpar aw in thazaang pek awknak le thazaang lak tlaknak kan nei ṭheu ih tuihsun ah tawite in Elizabeth ih thu hi Christmas caan ah hin sim a hlawh tuk lem lo nain Elizabeth hi Mary ih hrangah hin thazaang petu ṭha zet hi Pathian ih hmanmi a si ih nau pai dingin Gabriel ih sawmnak Mary in a letkhan le vete in Judea peng tlang par ih Elizabeth ih hnenah a hong ih Elizabeth hi taksa dan in Mary te sungkhat a si. Cutiin kum note ih naupai a si ruangah minung lam dan ah Mary hin donhar ding le a phunphun, a hmailam thu a ruah tikah awloksawnnak ding thil tampi a nei ko ding. Asinain Mary hnen a hong thlen, Elizabeth hnen a hong thlen tikah Elizabeth cu Thlarau Thianghlim in a khat ih thunga thupi zetzet a rak ṭong suak ih cumi cu Mary ih hna le thinlung ih a luh tikah Mary ih donharnak hmuahhmuah hi ih arkhau khu awn vekin a sang thluh ih mangbangza in Mary cun, "Kei cu mi thluasuak, kei cu mi vanṭha, mi hleice ka si," tiah a hmu aw. Cuih thazaang a peknak pawl cu Luke bung 1 cang 42nak ihsin kan hmu thei. A pakhatnak ah hitiin Elizabeth in a ti, "Nang cu nunau hmuahhmuah lakah a thluasuah bikmi na si," tiah a ti. Mary khan vanduai tla a ti aw men thei, vansia tla a ti aw men thei, asilole a par ih thil thlengmi kha cohlan har tla a ti aw men thei. Cu laifang ah Elizabeth in Mary hnen ih thazaang a peknak pakhat mi cu, "Nang cu nunau hrekkhat, nan khua le nan sehvel khal a ti lo, Judea peng khal a ti lo, nunau hmuahhmuah lakah thluasuah bikmi nunau na si," tiah a ti. Cule a pahnihnak ih thazaang a pekmi cu, "Na hrin dingmi fa khal hi thluasuahmi fa a si," ti. Nau nei ciociau ah nang ih hrin dingmi hi Pathian ih thluasuahmi fa a si, tiah a pahnihnak ah thazaang a pe. A pathumnak ah cun, "Ziangah so ka Bawipa ih nu in kei vek tla hi i hung len duh?" tiah, "Ka Bawipa ih nu," tiah Elizabeth khan a hnen ih Mary a hung len kha mak a ti ih, culen a hnen ih a hung len tikah khan Mary kha Bawipa ih nu a si ih ruangah len tlak lo zet in hong leng, mi ropi zet, mi thupi zet in in hong leng ti a rak ti tikah Mary kha ziangtlukin thazaang a ngah ding. A palinak ah hitiin kan hmu bet, "Ziangahtile na ṭong ka theih vete in ka pum sungih naute hi lungawi aipuang in a khir a si," a ti. Elizabeth ih pum sungih a ummi cu baptisma petu Johan kha a si. Cuih Johan khan Mary ih ṭong kha a rak theithiam ve si awm tak si. Asilole Elizabeth thawn an biak aw tikah khan kha lungawi aipuang in kha Elizabeth ih pum sungih nau kha a rak zuang, a rak khir a si. Thazaang a palinak ah khami hmangin a pe. A pangatnak ah cun, "Bawipa in na hnenih a simmi thu hi na parah a kim taktak ding ti na ruat ih na lungawi dan ding hi a va mak ve," tiah a ti. Pathian in a lo pekmi, Pathian in na hnenih a simmi a takin a rung cang suak ding ih, cumi na ruah tikah hin na va lungawi awm ve aw, tiah Elizabeth hin Mary hnenah hi ṭongkam thupi zetzet panga hi Thlarau Thianghlim ih a khah le vete in a sim ih, cule vete in Mary in amah le mah a hmuh awk dan hmuahhmuah hi a thleng aw thluh. Kan zoh asile Luke bung 1 cang 46 ihsin 56 tiang kan zoh peh asile Mary in Pathian a sunlawi a thangṭhatnak hla, Mary ih zai hla kan hmu thei a si. Elizabeth cu Mary hrangah thazaang petu ṭha tak ah Pathian in a hmang. Cuvekin Pathian in mi pakhat in kawhdan cio hi a bang aw lo. hrekkhat cu pastor dingah, hrekkhat cu evangelist dingah, hrekkhat cu thil dangdang i ṭuanvo thupi hleice vek i lang ṭuantu ding i Pathian i kawhmi tla a um aw i, hrekkhat cu Elizabeth vekin cui Pathian i a kawhmi pawl keh le vorh ah langsar si loin thazaang rak petu ding i Pathian i kawhmi tla kan um men thei. Curuangah Christmas tikcu caan a rung thlen tikah hin na keh le vorh ah a si lo ah maw, midang thazaang na pek theimi a um a si len, thlacamnak thaw in maw, ṭongkam thaw in maw thazaang pe aw. Nangmah rori kha Elizabeth vekin midang thazaang petu dingah Pathian in a lo hmang thei a si ti kha tawite ka lo hlawm duhmi a si.